Gaisang 1 minute ni bagai sang sering nanya joto kereng sabah salai ini sini Citrana Deborma mukumuni rengnau mukumuni tungnau klawo ini sini am serino sini koraksa bonum guna sini itangzenai takuk tarin Debormani mukumun tiu be nufung iborok tini okasa thumung batalemung kasinarka o batalemung go haimazo phaka chini amchaini chini paglabari ADC village committee ni chini chairman tei chini bajalbari subjournal ni chini chairman tei chini ithangjanai chini borong gonang takuk tikendra Debormani nukuni chini joto members of te joto chini social worker of te chini amchani joto chini khaka hamlo korona khaka hamya pare koke chini salayano tini omahke kaisa thumuni haparo omake thum batalemung na hamani initiative no belekna khatungmani ko belekna khaksangkha tangi heke tini o thumung na haparo omake chini sigla chalayano thumung mai gdaliu toni mani bagai balai belekna hambai tai heke sing saimano thumung kaisa chini saka hamtongnai khaka hamtongnai tongka hamtongnai awan bagai chini sikla chalairo gwangma amsairego sing thangangge jing tini kaham porijak kaham nukhni chalairo drugs bai kobulei tini orei korei ni tongo yaba kaisa lama tongo jing thumuni bisingtei jing borno sosai tubunani thumung habara sosai tubui thungkrung khlai chini dofani khoroksa thungkrungai buni dofani bakhago eba biskango kusuk koplaki sijagnani tei oma hakena jing tini kereng thayo tini football batalaimung volleyball batalaimung cricket batalaimung kwangma jing tini thumuro narakjagui tongo oma hakeno chini ramchandra amchayo bo tini kereng thayo tini chini sikla chalero thumungni batalaimung tini yapri laija te oma hakena tini dolni bisingo jesa dolfana paithung jotona ang belekna khaka hamya pharo tangi hake tini khoroksa ba khorok dolni tamai tini kas khelango dorsok kuni khelangya har jit tongaino kya ba sing tini oma hakena jeng khaka ham khlai jeng thangnai nangnai te oma hakena buskang jarrago ba jeng chini TTA dis hapang ingei sing kaisa tournament football tournament khlaina thangi tango beskango Maharaja Bid Bikram Aseman salo nani nagosmi chengjenai te oma subjournal kaisa team thanai o subjournal team thanai bagai chini amsani joto yudono bo singha team sangai beskango jeng muthanan bagai bono rohanai te nara jodan prepare tanaban bagai kahamtun tongdi na oma ke practice kai daily thum habara thungai tongdi te oma nang kaisa koimung tonai chini sikla chalai ramo drugs bai chalai tongdi thum hapara phaidi hake jeng sakam khakam ngai kerengku ngai keplai ngai jeng sijanai eba basanai nge tini o thumuni bisintei chini joto amchani chini siklaro belekna saktharman nugui belekno interest proman nugui belekna khaksangkha haikeno buskang jarrogo jeng tobangma thai jeng khelang thinai te tini o kok samani sumusitu nara haina dolnina khakam yaprei tini o pandarona jeng situ jodon hambai tamni inba jeng asir al kadakma naikini tamani Painai Abbas Ojit Deborma Jiaring Deborma Susanto Deborma Amal Deborma Sudip Deborma Priyades Deborma Priya Deborma Shiva Deborma Salka Deborma Kalendra Deborma Jatilal Deborma yang ni kok hei lucu Jono khaksa nung biang tongba tournament